Bankada Partidu Demokrátiku iha Parlamentu Nasionál sei hamaus bankada partidu haat hanesan Partidu CNRT, Fretilin, KHUNTO no PLP, atu diskute preokupasaun estudante no sosiedade sivíl sira ne'ebé diskorda polítika Parlamentu Nasionál nian atu sosa kareta unidade 65 ba deputadu sira iha sesta lejizlatura. Asaun sira-ne'e. Karena agora mós ami seidauk koordena kona-ba kareta. Maibé atu hatete hanesan ne'e, karik asaun ne'e importante, no bele haree katak impaktu ne'e forte tebes. Husi bankada hotu sei tuur fila fali kareta. Maibé ida-ne'e la'ós PDM mak deside de'it, lae. PDM ne'e votu kadeira ne'e, hanesan KHUNTO lima, PDM, PLP haat. Maibé ami sei tenta fó hanoin ba malu iha kada bankada para fó hanoin ba. Tanba desizaun ne'e, ya, orsamentu aprova em 2024. Agora ini seperti itu. Tanba ida-ne'e mak presiza ita haree. Ha'u agradese tanba juventude, ita-nia juventude, ita-nia líder sira ne'ebé mak líder juventude rezisténsia, grupu ne'ebé mak iha inisiativa boot para fó hanoin nafatin ba Estadu, governu, para tau atensaun tanba haree ba nesesidade hotu iha ita-nia laran. Maibé PDM labele foti desizaun mesak, PDM sei ba bankada sira, itu ba asaun.